Għat ma jispiċċaħna. Mux bil-force Boxing Day, sena sħiħa shopping aħna. Ma mbagħad Boxing Day xaġa speċjali. Sena mhux ħażin iwa. Outfit minnhom imsammu, outfit minnhom okej. U hemm ħafna nies ukoll, ġifieri ġejt naqra kmieni biex nilħaq l-rid. Ġejna naraw naqra xaw. Di l-ewwel sena tiegħi off Boxing Day, allura qiegħda ngawdija daqsxejn mis-snin ta' qabel. Xej għax kollox għandi u kieku taf kemm tawni affarijiet it-tfal. Għasni stess ma stennejthom. Naqra sejlu. Wara l-Milied issa nġu nafquhom fis-sejl. Ħabbat faliva. Na tnejn, allura rridu nifrankaw xi ħaġa. The last 3 weeks, I spent 26 euros in parking. You can imagine how many times I've been here. And I've had enough. I'm going home.